কাৰ্বি দাদাসকলৰ লগত তিৱাসকল সদায় আছো আৰু সদায় থাকিম। ইয়াত চলিব কেৱল ট্ৰাইবেল, কাৰ্বি, তিৱা, বড়োসকল। ইয়াত খিলঞ্জীয়া দপদপি থাকিব লাগিব ইয়াত। খিলঞ্জীয়া ওপৰত যদি Po lapen abangke West Karbi Anglong la Soil Conservation along le pen cheklong haladak VGR Borbil lapen ke ako dak Hawaipur Mouja along ta dolang ako hala tribal laso along le si suri kethom do dak. Lasi lahai hui adim abang ta eviction abangke chengkit nangpo, bihu ta alangtum klempo pusi pusi klemkledet. Laso apotsi non itum abangke khei pensi kachesong ta kapangcheng apot labangso khei pensi ako puthot kachingvai thulo je itum lam chedon-etlo, lahai hai klem eviction klem nangji, trading license ingthan nangji, longle patta illegal kaisho ta ingthan nangji, lahai hui chekroidet aphi sorkar atum ta keklem abang pachunchitdetlo, non kosonlo klempo. He ilitum akhei pensi kachesong kecheng penang pusi khei alongsi kachingvai thu nangkoklo je itum non pilo klempo. Lasi mai kedeng nangkok ba amen kiri nangkok lamthe abangke lahelo. Apotsi pini ta ilitum chingvai pen jasemet abangke lahelo je pini amei pen ta lamrai keklang abangke sorkar aphan nikep isi apor pipo. February tarik 12 an, pini February tarik 2 lo. February tarik 12 angbong latum chepachechak ateng pulo tangte second review meeting abangke January tarik 17 2026 si doji pu alam do. Sita so Prime Minister kevang pulo latum paduri det. Sita nelitum abangke hala second review meeting kedo kedo de abang alam avelo, hala alam pathiti. Muthe tripartite talk along kachekroitang alamthe a-agreement kedo-an abang keklem kapachun abangsi kenangsot apot review meeting do dode sita la tripartite talk along kachekroi alamthe a-agreement abang keklemvek nangpo. Laso keklemji aphan sorkar atum ta step kedeng abang ili ning ingsamsedet apotsi February tarik 12 an isi deadline pilo. February tarik 12 angbong hala eviction keklemkle a-area mokha along eviction klem nangpo. Longle patta ingthanji pu ta kangthan akam ta klemklelang, laso review do nangpo. Trading license kangthan ta nang ta nahok ta klemklelang. Lasi lahai akam abang klem nangpo, jongsi klemkledet pulo tangte February tarik 12 aphi ke puthot rat kachesong abang kepangcheng thupitpo. Lahenlo alamrai abangke. Lasi laso ateng pensi pini amei kechephalo, laso ateng pensi nelitum abangke sorkar aphan nikep isi apor pilo, la nikep angbong alangtum la tripartite talk along kachekroi alamthe klemkledet pulo tangte kachesong ke puthot cheng thupitpo. Nanglitum dun kalima? Kali labang ke J I Kathar kehai si chinipo, kopi apotsi koson a-line pen alangli ladak dunri pu kipu ma. Sita nelitum alangliphan kachiningri kangtung ma helo je la khei apharman longle phela apharman kachesong along abangke chekhang dundedet asonte ba alangli ta kodak pini amei along ta nangchetong asonte mesenji pusi nelitum ke matha he. Lasi kopi a-angle pen alangli hala dunri pu kipu ne lake hala alangli si chinipo. Lahat an abang neli jongdam ungtungtelo. Nanglitum aphan isi akoi dothulang lake BJP agenda pusi nangkipu lake. Kali lake so alamthe longlok pen lake nelitum puphitlo, lake alangli kachobai alam si kaningje lapen ke kachesong ajakong along kacherap narat si kapamanghu alam si ningje rong. Athe abangke jongsi dak BJP agenda ba BJP program pu asonte labangso hunger strike do Kursing Timung ta vang, Risika Minipi atum ta vang, APHLC Women Wing Diphu pen ta vang, si alangtum ta dak lun nanglundun kadokave chesong nangji, longle phelang cheraikom nangji pu kachesong nangji pu peace bukhat alanglitum pitekang. Lasi lake kekoitha. Mate labangso longle phelang kachesong, laso ajakong aphan pachesongsedet nang, ba pa-un-edet nang pu laso kamatha alangli aning arong kok ma pu alam chot he. Sita lake anong kejo alam chot labangke lake ahok kali. Ilitum akemang jongsi nangpachunpipedet pulote adunthu ilitum akengkam kachejor pon abang koson angdeng kachejor pon meji ma. Halabangso alam radang pen tum deng corona. Lapen PGR, VGR chot kali, ilitum longle phelang ilitum kekong do lapuson do. Lapen isi alam kachini nangji kenangsot ke lahelo. Ilitum alongri alongpar along si ilitum longle phelang chepangbotanglo pulotangte ilitum a-Karbi akhei ke la kasimsa masa avedaji. Longle phelang avelo pulotangte ilitum a-Karbi akhei masa avedaji. Along cheparai ponlo. Lasi kelam kachekroi alamthe an abang dak neli nangtum athengno lasi jailo kachevai abang mo chengponji. Council pen pulo, latum file along deno pu state government along cheparai ponlo, lasi laso ateng pen di, PIL abang file ponlo, lasi laso ateng pen di main petitioner lo, alangli Mongol Lekthe, alangli ponlo. Lapen ke Bidya Sing Ronghang, alangli ta lo. Lapen ke আন্দোলনকাৰী। Political party mate regional party atum labangso longle phelang kachesong, pini labangso ameipi chongmeipi kepamanji aphan kedam kevang pen danglo, dun nangne pusi akekhang the dolo. Setame pini arni ladak labangso chongmeipi along ongdung amuluk Phleja Phre-am constituency pensi nangchetonglo. Nelitum aphan kebeng kephan mate dun nangne pu alam ningjedet aphi, tangdet aphi setame rat atum ke labangso longle phelang kachinghon, methang longri, methang longpan, methang akhei kachinghonsi pini Ingsu arhang nang tovar puduli tame nangbapdun setame labangso Ingsu arhang nangchepansi, Ingsu arhang nangchingphaisi labangso Karbi Anglong arat abangke, khei lapen longri kachinghon arat abangke nangtetpaksi pini labangso chongmeipi along abangke ongdung arat theklonglo. Lasi labangso, non labangso chongmeipi along, labangso ameipi aklam along pen Karbi Anglong arat aphan kapachini kangtung abangke longle phelang khei aphan kachesong lake non ephrang kevangjilang along abangke kekhang pu abangke khang un-elo pu abangsi thekdam longlo. Lapen labangso chongmeipi along pen solangdo Karbi Anglong arat aphan kapachini kangtung abangke non abangke labangso longle phelang eviction vekpo, eviction vek nangpo lapen eviction setting abangke labangke la-an sose arat ke-ongdungsi kachetongthuji aphansi angring dolo lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan setame pini labangso chongmeipi akachetong arat pen amatsi alanglitum aphan pachini kangtung, nanglitum jongsi Karbi Anglong along atomon ingsamjin nangji, kedo athak ingsamjin nangji le putangte la rat akemang, rat atum aning kehang je Karbi Anglong along PGR, VGR lapen Karbi atum alongle phelang an parok konamana aso atum nangkachi-et, laso bangso parok atum kacherai-et alongle phelang an abangke pejok daprang nangji, eviction daprang nangji pu abangsi nelitum alangtum aphan choningri ingtung. Lapen jongsi klemkledet le putangte ansose ingtangrak akachesong abangke dengpon vekpo lapen deng nangkokpo pusi pini labangso achatai pen pachini ponlo. Komatsi kedarop nangpuri, komatsi kacharop nangpuri, komat arop poho ta arvahri lapen marping nangpuri lang tika tingki dan tingkai dan terbang dan pen poho nangkarap pachisi ketutup piko. Tame inut ta poho nangkarap puri khak. Nangpar nangkong le batu pada, nangparu tanglo kachiru por ilang kachiru por lapen itum bang kachapat pia potang ya. Akhir buka cek rong pria kela pucor. Pini abangke Lamrai si pon ko lasi Karbi arni isi pulo. Khei apharman Lamrai kedeng amei pulo. PPC Lamrai kedeng ponji ma labangke pini jat kachak pon lo. Oh, anuttin ta duklip na, elam acharu seroi lo na. Pulotangte nelitum anuttin ta jokdam, pulotangte lamthe abang nelitum pangthe thudetpo. Komatne kachini kangtung atum ta do lasi, halaso pachini aphansi pini dak atum nangchetong dolo apotsi, nelitum kecheng nangkejut lasi, anuttin ta ingsamjin pen. Itum anuttin ta ingsamjin pen, lam ningje jangje pen, itum ingsamjin pen, itum tangtong. Nanglihin pen lagi sab. To lasi kechengsi. Along, cheparai ponlo. Lasi kelam kachekroi alam the-an abang dak neli nangtum thenglo, lasi jailo kachekroi abang mo chengponji. Council pen puro, nangtum file nang dano pu state government nang cheparai ponlo, lasi laso ateng pen ti, PIL abang file ponlo, lasi laso ateng pen main petitioner lo, alangli Mongol Lekthe, alangli ponlo. Lapen ke Bidya Sing Ronghang, alangli ta lo. Lapen ke la kedamtang rat, Oriel Timung kehai pen chenglok, ilitum dak la kachesong amen pen khei amen pen apran kedam atum dopik. Lasi alanglitum aphan kechengsi abang atum minute isi aphan itum kachikimo aphan halaso abang kedeng nang ela suling dei lo. Pen kadokave arjap pen pen, pen pen itum minute isi. কাৰ্বি আংলঙত থকা তিৱাসকল কাৰ্বি দাদাসকলৰ লগত আছো। আমি কাৰ্বি দাদাসকলৰ লগত তিৱাসকল সদায় আছো আৰু সদায় থাকিম। ইয়াত চলিব কেৱল ট্ৰাইবেল, কাৰ্বি, তিৱা, বড়োসকল। খিলঞ্জীয়া জব্দ কৰি থাকিব লাগিব ইয়াত। খিলঞ্জীয়া ওপৰত যদি